Halo, assalamualaikum guys, sahabat MBT Fishing. Ya, hari ini saya mancing lagi, biasa target ikan mujair atau ikan nila. Untuk umpan saya menggunakan lumut guys, campur sama garam biar lebih halus. Untuk joran saya menggunakan 2 joran tegek. Untuk spot, tuh spotnya guys, tuh spotnya. Oke guys, mari kita lihat gimana kasuran mancingnya. Oke, bismillah, lempar yang pertama, mudah-mudahan ada cintanya hari ini. Satunya kita lempar. Oke, kita tunggu, mudah-mudahan ada ikan yang mau makan. Ini kemarin habis hujan gede guys, jadi airnya agak naik nih. Belum ada tanda-tanda akan makan. Jari, alhamdulillah. Lempar lagi lor. Cek yang satunya kurang dari mati habis, masih. Ini tinggal sedikit, kita ganti, tambahin. Sikat, aduh. Tolong terus lur, kena. Sikat, astagfirullahaladzim. Pos terus. Gak sih cek. Gak lumut.
Tadi dapat gede lur, ukuran 4 jari, cuman nggak kerekam. HP-nya panas terus, nggak bisa buat ngerekam jadinya. Ada yang makan. Aduh, nggak kena lur. Mantap. Lumayan bos. Nggak kena bos, nggak kena. Astagfirullah. Ikan hanganya banyak. Astagfirullahaladzim. Terus sikat. Astagfirullah, nggak kena bos. Langsung dimakan. Yuk, terus setrek bos. Lumayan. Oi, 3 jari. Mantap lagi.
strike lur. Mantap lagi. Sikat, aduh nggak kena. Ya terus saya strike lur. Wah mantap, satunya dari mana? Aduh gede lur, mantap. Tiga jari setengah. Strike lur tuh sebelah saya ada yang strike dapat gede. Ya terus tenggelam. Anginnya makin gede lur. Sikat, nggak kena. Sikat, aduh. Buset. Terus tenggelam. Terus repot lur pakai 2 joran. Sikat, astagfirullah.